Tardi tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa extraordinario di Conseho di Minister pa awe tardi dia 29 di maart di aña 2020. Seguidamente mi ta reconoce presencia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende ta acompaña tambe pa Minister di Desaroyo Economico señora Giselle McWilliam, señor Quincy Girigorie, Minister di Husticia, pero tambe Minister di Desaroyo Minister di Salubridat Públiko, señora Camelia Römer. Nos ta keda mantené e tema di awe ku e último desaroyonan rondó di Covid 19, esta coronavirus. Mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Señor Minister. Danki i gradisimentu tambe na Erger Figueroa ku ta tei tur tur e dianan aki ku nos. Mi ke mi figa pero no sima mi Egbert. Pueblo di Kòrsou danki pa e atenshon. Miembronan di prensa tambe danki pa boso presensia na e konferensha di prensa ekstraordinario aki. I un danki spesial di nos tur, di gobièrnu, tur esnan ku a bin ta hasi trabou último dianan aki. Ayera mi ta sumamente kontentu i kisas mi kolega Quincy por duna mas informashon riba esaki, pero for di ora ku nos a hasi e yamada na boso pa despues di oranan di nuebe or djanochi keda kas, nos por bisa ku mirando e eksplorashonnan ku Kuerpo Polisial etc. A hasi ku boso a kumpli. Boso a komportá i es mas mi por bisa ku e komportashon aki di keda kas despues di nuebe or, toka de keda tabata ehemplar. Danki Kòrsou. Manera nos a bin ta bisa último simannan, nos mester tuma tur medida nesesario pa evitá, unu, na promé lugá ku e vírus aki por drenta nos pais na kantidat grandi, parti di importashon, p'esei a sera buelonan for di diferente pais kuminsando for di Europa, pero tambe nos mester hasi todo lo posibel pa evitá ku e vírus aki ta plama den nos komunidat. Nos a logra esei, a kontené esaki, ta tin bo bisa kasonan isolá, pero mi ta kere manera dòkter Ezi a splika ayera ku e gráfiko ku nos tin ku hiba e aserkamentu pa baha e kurva pa asina ei nos no surpasá nos kapasidat pa hèndel ku pashèntnan i sòru pa kontinuashon di kuido, pero tambe nos tin ku puma paso pa frena Pa schuif e gráfiko tambe evitá kresementu eksponensial manera nos a mira na sierto paisnan. E simpel echo ku esaki tambe ta bai suparsá nos kapasidat pa atendé ku pashèntnan ku ta wòrdu kontagiá ku e vírus aki, pero tambe e lo plama eksponensialmente den nos komunidat riba nos isla di tal manera ku, na mi pone asina aki na términonan no médiko, e por sali fo'i man. I p'esei mes ayera nos a bini ku e toka de keda i awe tambe nos tin ku dal e siguiente stap. Manera nos a bisa, nos mester ta prepará pa huntu ku boso hasi tur loke ta nesesario pa evitá e posibilidat di plamamentu di e vírus aki den nos komunidat pa nos propio protekshon, pa salba bida, pa kuida nos hendenan. Nos famia, nos famia, nos bisiña. I ta p'esei mes awe nos a tuma e desishon ku e toke de keda aki lo konta pa henter dia. Ta nifiká ku for di nuebe or di awenochi tur hende mester keda kas, ku eksepshon manera tabata kaba e funshonnan i prosesonan vital esensial pa nos komunidat. Pues, e reglanan spesífiko pa e toka de keda ku a keda komuniká ayera, esei ta keda na vigor. Pero, riba esaki, for di seis or di meinta, mañan meinta, e toka de keda ta sigui konta pa henter dia. Pues, laga nos yam'ele loke nan ta yama na ingles shelter in place òf na bon papiamentu, keda bo kas. Esei ta e yamada, e instrukshon ku mi ta duna komo Prome Minister tambe pa nos tur ban keda nos kas. I esaki ta drenta na vigor desde mañan meinta seis or i lo keda konta tambe pa e próksimo dos simannan. Na kas, naturalmente, pa keda kas no ta nifiká ku no por sigui ku sierto servisio esensial. Esei lo no splika. Pero e instrukshon ta keda den bo kas. No invitá hendenan bini, si tin hendenan ku ta biba den bo kas, nan ta keda bo kas, i naturalmente nos sa ku tin hendenan di nesesidat ku nos ta kuida otro ku ta den otro kas, por sali bai kuida nan, lo mi amplia riba esei, pero esenshal ta pa keda den bo kas. Si bo ta kuida otro hende, manera hopi di nos ta sali kas, nos tin famia, nos tin mama, etc. Ta kuida ku ta biba otro na otro lokalidat, esei por sigui normal. Sigui kuida bo ser kerinan. Nos, naturalmente, komo gobièrnu mester proveé pa tur hende ku por subi kaya tin eksepshon i por tin un manera pa identifiká nos mes i pa esaki tambe gobièrnu den e próksimo dianan lo bai duna informashon kon Boso ku tin otro hende pa kuida, familiaresnan etc. Por poseé di e permit ei i gobièrnu lo bai duna informashon i ya identifiká gruponan den nos komunidat ku nos lo kuminsá aserká for di mañan. Sinembargo, esnan ku tin pregunta libramente por manda un mensahe, un email pa info at calamidad dot cw i hasi bo pregunta libremente. Manera bo a bisa kaba tin funshonnan i prosesonan esenshal vital pa nos komunidat ku tin ku sigui. I e personanan ku ta hasi e trabounan ei sigur por sigui keda riba kaya solamente si ta nesesario naturalmente i e por identifiká su mes. I akinan un bia mas nos a papiando di kuerpo polisial, dòkternan, enfermeronan i tambe naturalmente kasonan di emergensia. Entonces esaki ta keda meskos. I lo konta meskos ku e toka de keda di ayer anochi pa henter dia. Kompanianan di seguridat tambe manera nan a keda identifiká lo keda riba kaya naturalmente komo nan ta un di nos partnernan ku ta sòru pa seguridat pa nos tur. Tur negoshi tin ku sera. Tur negoshi tin ku sera eksepto. Negoshinan òf lugánan manera botikanan, supermerkado, minimarket, toko, pòmp di gasolin, hardware i panaderia. E lugánan aki por habri na nan orario normal segun nan permit, pero lo tin ku sera shetor djanochi. Mi ta ripití, shetor danochi tur negoshi desde mañan mester ta será. Naturalmente nos tin otro kustumbernan den nos pais i mi sa ku e medida aki ta impaktá nos tur. E ta impaktá negoshinan, e ta impaktá tambe sierto kustumber ku nos tin, manera benta di number, ku lo no por sigui desde mañan i lo no por tuma lugá te un propio aviso, den un otro aviso. Transporte públiko naturalmente esei ta sigui normal. I esaki naturalmente ta pa transportá personanan ku ta sigui duna servisio na nos komunidat den e bo bisa e profeshonnan, servisionan esensial i tambe naturalmente nos hendenan ku tin ku sali nan kas i hasi bo por bisa perkurá pa nan nesesidatnan esensial manera kuminda, bai botika etcetera. Un bia mas No tin motibu pa pániko. Nos a tuma nota di algun informashon ku ta bai rònt den oranan di atardi ku ta krea pániko innesesario. Supermerkadonan ta keda habrí, tokonan ta keda habrí, botikanan ta keda habrí, tur servisio esensial, nos a konsiderá asta hardware den esaki, por sali kas bai, hasi bo diligensia i bini bèk den bo kas mas lie posibel. Asta nos ta rekomendá i urgi pa bai mas serka di kas, pa asina bo por regresá kas mas lei posibel. Ta esensial pa nos mantené e disiplina ei, pasobra esaki ta úniko manera pa nos sigur evitá i frena mas tantu posibel e bo bisa e posibilidat ku un persona por kontagiá otro ku e vírus peligroso aki. Finalmente, mi kier a tene mi introdukshon te akinan un bia mas, yamando danki na komunidat pa e kombibensia, danki pa e komprenshon, danki pa e komportashon ku nos ta deseá pa esaki ta e úniko manera pa huntu nos konfrontá i superá e situashon di coronavirus aki. Danki tambe un bia mas na miembronan di prensa. Medianan ku bo a mira tambe a bin ku programanan dediká di informashon. A invitá asta nos ekspertonan pa duna informashon. Nos ta gradesido pa esei i nos ta sigui konta ku boso aporte, boso tarea ku tambe nos a identifiká komo esenshal, sigui informá nos komunidat di un manera profeshonal, manera nos sa ku boso sa di hasi. Finalmente, un bia mas mi ke pidi pa Dios bendishoná boso tur. Dios bendishoná Kòrsou. Danki. Danki Premier Rhuggenaath. I nos ta pasa palabra mesora pa riba e mesun tema, señora McWilliam. Minister. Masha danki señor Figueroa. Un felis atardi na pueblo di Kòrsou, miembronan di prensa. Awe mi parti ta un bia mas di enfatisá ku manera mi a bin trese dilanti ayera kaba komo Minister di Desaroyo Ekonómiko, despues di kombersashonnan ku e organisashon di supermerkado i importadornan no tin motibu di hansha pa loke ta trata e komestibel akinan na Kòrsou. Pero tòg nos ke hasi un yamado di algun regla ku nos a kumbiní ku e diferente supermerkadonan awe, kaminda no mi ta bai bisa nan un pa un pa asina pueblo di Kòrsou tambe por yuda e supermerkadonan pa nos por tene nos mes na e reglanan aki, manera nos a bisa for e kuminsamentu ta pa salbaguardiá salú di kada un di nos. Si bo tin ku bai supermerkado, kòrda ku bo ta eksponé bo mes i bo famia. Tene kuenta ku e dos meter di distansia ku nos a bin ta pidi i mundialmente nos ta purba tene e regla aki pa asina evitá pa nos ta mas serka di otro pa posibel kontagiá ku e vírus di korona. E dies reglanan ku mi kier a kompartí ku bosan awe ta e reglanan ku nos a kombersá den kombersashon ku supermerkado, minimarket i tokonan. Tur supermerkado i minimarket i toko mester tin desinfektante di man na entrada. Por fabor hasi uso di esaki. Dos, mester limpia tur garoshi ku disinfektante ora un kliente nobo ta bai us'é. Esaki ta importante pa e supermerkadonan, pero pa nos tambe, ku ora nos bai supermerkado, nos tambe tira bista wak si e supermerkado ta kumpli ku e reglanan aki. Number tres, ta prohibí pa kana sin garoshi den supermerkadonan. Ke men, ora bo ta bai un supermerkado grandi, bo tin ku drenta ku garoshi. Esaki klaro ta ekskluí mini market i tokonan ku bo mester apliká e distansia sosial físiko. Ke men si bo ta bai den supermerkado si ta un pan bo tin ku kumpra, bo tin ku kue e garoshi ei pa buta e pan den dje. Mi ta bolbe splika, e mini market i tokonan ta wòrdu ekskluí pasobra tin di nan no tin garoshi, si esunnan ku tin garoshi ta hasi uso di e garoshi, anto esunnan ku no tin garoshi nos ta hasi uso di e asina e distansia sosial físiko manera nos a bin ta hasi. Number kuater, mester den supermerkado i tokonan mester tin e strepinan i otro imágennan pa siñalá e distansia sosial manera nos a bin ta bisa nami dos i respetá otro su espasio i respetá otro su dos meternan. Ta prohibí pa hóbennan di dieseis aña òf ménos drenta supermerkado i hasi kompras. So kòrda, supermerkado no ta un uitje mas. Un ta Disney World nos ta bai. Nos ta bai kumpra kuminda, algu básiko ku nos mester, nos ta drenta, kumpra i sali for di supermerkado. P'esei netamente punto seis, aki nos ke pa un hende so drenta supermerkado di pa famia. No mester bai ku dos tres hende pasobra nos tin ku tin ménos hende posibel den supermerkado, señores. Punto number shete, Ta prohibí pa sinta, bebe, kome dilanti di supermerkado, minimarket i tokonan. Ora bo kumpra algu, bo ta kumpr'é, bo ta bai kas. Nos a mira siman pasá, dos simannan aki tim di inspekshon di meo a di diferente tokonan i supermerkadonan Kaminda mester a kita tur bankinan, ruim op kaminda hendenan tabata sinta i kome dilanti e supermerkadonan. Nos a ruim op esaki, no opstante esaki tòg tin hende ta keda kome i bebe dilanti minimarket i tokonan. Nos ta bole hasi un yamada bisa ku ta prohibí pa sinta, bebe i kome paden i pafó di supermerkado, minimarket, tokonan i si bo tin algu kumpra bai kuné por fabor. Tambe un punto di atencion cu tur supermercado, mini market y boticanan ora nan bosan ta bay ora tin e machine di swipe despues di cada transaccion mester limpia esaki. Nos komo konsumidó, por fabor tira bista ku esaki ta sosodé. Ami tin un tep personal, bo karchi tambe, si bo mes por hinka bo karchi, saka bo karchi di pen tambe, no laga nan hink'é aden pa bo, djis laga nan hinka e e montante, abo mes hinka bo karchi, saka bo karchi, ya bo mes ta bo so ta mishi ku bo karchi di pen. Esei ta un tep pa bosnan. Pero Ta pendiente ku tur mashin di swipe mester wòrdu limpiá despues di kada transakshon. Esaki ta konta pa e pa tur e minimarket, tokonan, botikanan. Nos mester ta pendiente di esaki ku esaki ta sosodé komo konsumidónan. Number nuebe, algu hopi importante nos a mira ku último simannan hopi hende ta kumpra e produktonan aki i netamente for di e E parti solidarismo den e pais aki ku nos a bin ta papia ultimo tempu, nos tin a traha un afsprak, un akuerdo ku e supermerkadonan i e botikanan, tur esunnan ku ta bende e produktonan manera hand sanitizer, Glacial, Lysol, ke men produktonan di desinfektá pa persona, ku bo no por kumpra mas ku dos. No tin mester pasobra Tin sufisiente den stòk, pero si hasi un run riba esaki, bo ta stroba un famia ku ta tras di bo dos meter pa tambe kumpra esaki keda sin haña esaki. Anto esaki tambe ta parti di solidaridismo den e pais aki, humandat. No ta bo so ta biba na Kòrsou, tin mas hende ku tambe ke kumpra e produktonan aki. Ke men for di awe bo no por kumpra mas ku dos produkto di disinfektá pa persona. Number dies, Empleadonan mester sa e reglanan di distansia sosial, físiko. Esaki pa kada un di bosan ku ta laborá den supermerkadonan, toko minimarketnan, e botikanan, establesimentunan vital ku ta habrí. Kòrda ta abo ta doño di bo espasio, di bo dos meter. Sòrg pa abo, kaminda bo ta laborá, bo ta tene dos meter distansia di bo koleganan pa asina bosan por tene ke reglanan ku nos ta pidi e konsumidónan i pueblo di Kòrsou na mantené nan mes den e diferente establesimentunan. Señor Figueroa, mi ta keda te aki ku e reglanan pa loke ta trata e supermerkadonan i tokonan ku no mi kier a enfatisá riba dje pa e supermerkadonan pero tambe pa e konsumidónan, e tokonan i minimarketnan. Danki Minister McWilliam. Nos ta pasa palabra mesora e ora ei pa Minister di Hustisia, señor Quincy Grigori. Señor Figueroa, danki y un felicita tardi na miembronan di nos comunidad y miembronan di prensa. Mi ke mantene mi parti basta cortico, ma ta asina cu despues di e acontecimentonan y e necesidad di introduci cierto medidanan mas aleu, por ta ta bon pa mi accentua, Minister di Asuntonan di Salubridad lo bay mustra aworo cu e motibo di e medidanan aki no ta directamente pasobra comunidad no ta bezig ta comporta. Manera wòrdu spliká meinta, despues e promé anochi di e toke di keda, nos por a tuma nota ku hopi hende mantené nan mes na dje. Ta tin un kantidat basta limitá di persona riba kaya, ta tin algun detenshon a kai, pero motibunan médiko bo mester bai na e siguiente paso aki. Importante ta pa nos tene kuenta ku maske hendenan, hopi hende ta mantené nan mes e reglanan, un òf dos hende ku kibra ku e reglanan por kousa un infekshon grandi den nos komunidat. P'e motibu ei e reglanan aki a trobe. Den e kuadro ei Ministerio Públiko a introdusí awe, awe sí m'a komprendé ku e medidanan aki a wòrdu anunsiá na prensa kaba, un lista nobo di transakshon. Ta asina ku nos ta ban traha mas ku yega na put hende ku no mantené nan mes e reglanan aki i lo hiba pues ta un transakshon. Tin palabrashonnan ya kaba ku Korte di Hustisia ku hendenan ku ta bisa bo sa mi no ta di akuerdo ku e but, mi ke bai dilanti di korte, nos ta tene seshonnan dilanti di korte kada dos siman pa asina hende ku ta bisa bo sa kiko mi no ke bai en transakshon pero mi ke bai bringa mi but bo bai hasi esaki pero mi ke djis duna un bista di e butnan e montantenan ku a subi den e periodonan aki. Pa loke ta trata hendenan negoshinan ku keda habri apesar ku esaki ser prohibí. Bo tin but ku ta konta pa mil florin pa negoshi te ku bintisinku hende. Si tin negoshi mas ku bintisinku hende habri e but ta 2000 florin pa bia ku gara un negoshi habri sin ku esaki ta nesesario, sin ku esaki ta un negoshi vital. Hendenan ku bini huntu den grupo di mas ku kuater hende e but ta di 750 florin pa persona di e grupo. Entonces si gara grupo di hende di mas ku kuater persona huntu riba lugánan públiko, e but ta 750 florin pa persona. Hendenan ku no mantené distansia di mas ku dos meter, dos meter òf mas, e but ta 500 florin pa persona ku no mantené distansia di dos meter òf mas. Pa loke ta trata hendenan ku bini huntu den lugánan públiko i tambe lugánan privá, apesar ku esaki a wòrdu prohibí dor di gobièrnu di Kòrsou, e but ta di 2000 florin pa persona. Mi tin ku bisa ku den e último kòntròlnan últimamente Ta nos a tuma nota ku apesar ku organisashonnan grandi, toko, supermarketnan ta manteniendo nan mes na regla, e grupo di mas problemátiko último dianan ta snacknan i un fenómeno nobo ku ta snack na kas, kaminda hendenan ta bini huntu na kas, organisá un mini snack i bebe den kurá. E gruponan aki tambe e but pa e persona ku ta organisá aktividatnan aki ta di 2000 florin. Huntu ku esei, hendenan ku wòrdu hañá riba kaya Durante e toke de keda anochi i durante di dia sin tin ningun nesesidat, e but ta di 750 florin pa persona. Un bia mas e sifranan aki a wòrdu mandá kaba pa prensa i otro un tema ku ta bai wòrdu atendé kuné ku but ku no ta pará riba e lista aki ta hendenan ku bringa òf lanta kontra outoridatnan. Pa e dianan aki ta sumamente importante ku nos tur tende ora outoridat duna bo un direkshon, por fabor tene bo mes na esaki. Pues, Ministerio Públiko, e kadena hudisial, lo bai intensivá kontrolnan. Ta lógiko ku momentu ku awe nos anunsiá e shelter at home, esta tur hende keda kas aki, nos ta konsiente ku awe durante di anochi, mañan durante di dia tin sierto prosesonan ku ta nesesario pa bo regla. I p'e motibu aki tambe Kuerpo Polisial, esunnan ku ta kontrolá riba kaya lo tene kuenta. Mi ke ripití un bia mas e email adrès di info at calamidad punt cw pa personanan ku por ehèmpel ta kuida otro i ku mester subi kaya, manda un email i nan splika di bo kaso, risibí un notifikashon pa asina i tambe bo no haña bo ku problema ku polis. Pero ta nesesario pues pa nos ban kontrolá mas rígido entrante djayera i entrante di mañan ku dus ke reglanan aki ta konta. Mi ke tene mi parti te aki, parse palabra over pa señor Figaroa. Danki señor Minister di Husticia. Mi ke invita señora Camila Römer pa por fabor tuma e microfono. Señora, por fabor. Sí, danki. Laga mi kuminsá bisa ku tur e lokual ku nos ta hasi aki i ku bosnan a tende ta pa motibu di salú. Ta e motibu ku nos ke kuida otro, kuida nos mes, kuida nos famia, nos yunan, nos bisiña, kuida Kòrsou. Laga mi duna un update dje kantidat di kasonan, awor aki e ta na 11. Mi chèk promé m'a drenta, nos tin 11 kaso te n'e momento ku m'a chèk, di kual dos ta den hospital. Den e kasonan, 11 kaso ku nos ta papia, mi ta komprondé ku unu ta un duda, nan ta bezig ta kaba di investigá si e ta lokal o no lokal, anto unu kasi sigur ta transmishon lokal. Komo mandatario, pa mi e kasi sigur mi ta tum'el, laga nos bisa mas amplio ku por ta un sientífiko ta tum'é, E ta sufisiente pa mi komo mandatario pa bo bisa bo tin ku scale up i laga e trabou, laga nos bisa sientífiko sigui kana, pero komo mandatario bo ta bisa kasi sigur lokal anto unu ta ainda den duda ta un proseso e ta pasa, e ta sufisiente pa bo bisa bo ta atendiendo. Kasi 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 sigur ku transmishon lokal anterior ei e ta motibu pa Minister di Salú pa konsider'é asini. Si despues resultá ku mi ta robes, mi ta hal'é bèk, pero mi tin ku konsider'é na e momento aki ku e ta transmishon lokal. Bida na Kòrsou ta importante, bida di tur hende. No tuma e kos aki leve, pasobra mi ta mira diferente kaminda ta pensa hende yòn no ta ñe dje liei, pero nos ta mira algun hende yòn tòg. Mas parti ta hende grandi òf hende ku ta vulnerabel kaba. Pero e hende grandi i hende vulnerabel tambe nos tin ku kuida. Ke men nos ta hasiendo un ehersisio pa nos kuida otro akinan. Anto den esei tambe mi ta pidi bo pa kuida bo dòkter di kas. Pasobra e idea ta pa nos tur mèld, papia ku nos dòkter di kas. Nos ta den kombersashon kontinuamente ku nan, pasobra nos ta haña sierto kehonan pa nos wak kon por mehorá e servisio. Pero e pensamentu ta bèl bo dòkter di kas, Konsultá kuné, no lanta bai seke dòkter di kas sin mas, pasobra ora ku bo bai seke dje ta prepará pa e risibí bo. Ke men yama bo dòkter di kas, no lanta bai hospital tampoko sin palabrashon, sin nada, pasobra kòrda bon, den hospital ta nos rumannan, nos famianan, nos amigunan, nos hendenan den un situashon vulnerabel ta drumi einan. Ke men netamente ora bo pensa ku bo por tini e covid 19, Yama, kombersá ku e dòkter di kas pa e sigui guia bo. No lanta bai e dòkter òf CMC sin palabrashon. Mi sa ku e eshu di privacy ta un eshu kontinu di diskushon si nos mester sa unda un hende ka kontagiá si òf nò a Kontagiá e Covid 19, mi tin ku bisa ku awe den kurso di dia m'a haña gewoon potrèt di un hende ku nòmber ku tur kos di e hende. Anto e lokual ami tin miedu di dje ta ku awe ro hendenan ta keda sin mèldu pasobra nan ta haña miedu ku ta hinsa nan kosnan benta riba kaya. Ke men nos lo mester buska einan un ekilibrio. Kon nos ta ban deal ku ekilibrio pasobra nos ta den un situashon nobo komo mundu, anto Kòrsou ta hopi chikitu, anto e ta basta penoso pa bo haña nòmber ku potrèt di hende, anto ku por generá miedu seka otro hende pa nan mèldu, siendo ku nos ke pa e hendenan mèldu Pa asina si bo mester asistí hende, bo mester tèst hende, ku bo por sòru pa e kuido di e hende. Mi no ke papia hopi, mi ke duna mas oportunidat pa hasi pregunta, pero mi ke hasi un apelashon hopi hopi serio riba nos tur. E kos aki ta bai pa salú. Nos a purba splika, mi sa kon nos a logra òf nos logra, mi ta bolbe purba splika ku e malesa aki fe promé bia ku nos a bai parlamento, nos a splika ku no ta si e ta yega Kòrsou, pero ki dia e ta yega Kòrsou. Anto si nos mira strategianan rònt mundu, e loke ta importante ta pa bo purba pa bo sistema di kuido no kibra. Kiko mi ke men kesei si nos wak Italia, nos wak Hulanda, nos wak Spaña, si bo haña bo ku muchu hende malu pareu, esei por trese kuné ku bo no tin sufisiente kuido den kas pa bo por atendé ku e hendenan. Si bo logra baha e pik, anto te ainda nos tin e pik bastante bou kontròl, anto ku Si hende bira malu, bo tin sufisiente kuido, bo ta pasa poko poko over dje pik, e situashon ta bira mas kontrolá. Anto ta esei ta e meta. Keme e meta di tur e medidanan aki i tur e sakrifisionan grandi. Tur e tiendanan ka sera. Tur e hendenan ku no por bende nan produkto, tur e hendenan ku ta pará ketu, ku nan no por hasi loke nan tabata hasi riba kaya pa nan rondia un bida. Hinter e sakrifisio ei ku a wòrdu hasí i ta sigui wòrdu hasí ta un sakrifisio pa bida. Ke men laga nos tur koperá, laga nos tene nos na e regla di keda kas, ke men awor aki, manera Minister President a splika, e toke di keda ta pa hinter dia. E idea ku bo por bai supermerkado ta pasobra nos tur mester kome. Supermerkadonan ta regulá nan mes pa tene distansia pa nos por yega, pa nos por kumpra kos. Pero e idea ta pa bo ta na kas. Ke men, si bo tin ku sali bai kuida e mama, e ruman, e hende ku ta dependé di bo, bo ta sali kas, bo ta bai atendé ku e hende ku bo tin ku atendé. Manera Minister President ta bisa, den dianan ku ta bini nos ta bai desaroyá un sistema di pèrmit etsetera. Pero n'e momento ki e hende mester e kuido. Ke men bai i duna e kuido kaba bai bo kas bèk. Si bo mester bai kumpra kos, un hende drenta e outo, tra bo lista di kompra na kas promé, drenta e e tienda òf tienda e toko, e supermerkado, e mini market ku bo ta bai, drent'é, dirigí, kumpra bo kosnan, sali, bo bai bo kas. Pasobra henter e idea ta pa e transmishon no tuma lugá, pa e no bai lihé di moda ku Kòrsou tambe por bira un dje paisnan ku a logra pa e. Nos pasa, laga nos bisa, e loke nan ta yama kurva, e piek kon ku bo ke yam'é, pa nos por pas'é mas mihó posibel. Ta esei ami kier a pidi, pa nos kuida, tur hende kuida bo mes, kuida bo próhimo, e bisiña ku ta biba su soi, para na distansia na waya bis'é, Bisiña, bo tin koi kome den kas? Bo por yud'é. Ora abo ta bai kumpra kos, bo ta kumpra pon'é einan p'e kla. Ke men laga nos ta un pueblo ku ta demostrá lokual nos a hasi ayera nochi hopi ku nos por ta responsabel pa kuida nos mes i tur e otro hendenan rondó di nos. Danki. Danki señora Camila Römer, Minister di Salubridad Publico. Prome cu nos bay pa sala pa pregunta di prensa, mi ke tog bay bek na nos Prome Minister pa algun informacion. Minister. Sí, mi kier a enfatisa un bia mas, e lema ta bira keda bo cas, keda cas, manera mi colega a splica, pa bo propio salud y salud di otronan, y tambe un bia mas e servicionan esencial ta sigui. Supermerkado, botika, banko i otro i nos lo keda evaluá, pero e prinsipio ta i e instrukshon ta pa keda kas. Si bai supermerkado, bai, hasi lo esensial, bini kas. Nos ta un pueblo sosial, nos sa. Nos gusta topa otro, kombersá, puntra kon ta. Awoki mester usa otro medionan pa esei, manteniendo Distancia social y for di awor aki haciele for di cas. Sí, basicamente esey y manera mi colega tambe Giselle a splica, e parti di suministro di loke nos mester pa nos pais, locual ta comestibel, cuminda. Medisina, etc. Nos ta keda monitor esakinan, nos ta monitor stèk kombustibel tambe diariamente i sòru i p'esei tambe den e bo bisa e instrukshonnan ku nos tin pa transporte marítimo pero tambe aéreo kargo ta sigui. Karga mester sigui Kòrsou, mester sòru pa nos sigui suministrá nos komunidat ku e esensialnan aki. Esei no ta kita, pasobra awor ki mi ta wak mi kolega Minister di Salubridat pero tambe ku tin e parti di agrikultura bou di dje, nos mester wak kon nos por bai sòru pa nos propio seguridat tambe ta inkluí e parti di alimentashon. Ke men di, awor aki ta e momento bèrdat pa nos ban planta, ban base bèk, ban wak kon nos por kuida nos mes. Pero, un bia mas, no tin motibu pa spanta, no tin motibu pa tin tenshon. Nos lo sigui monitor y nos lo haci todo lo necesario pa percura pa bo por keda conta riba e necesidadnan cu bo mester pa sostene bo bida na cas. Bida a cambia, pero bida ta sigui, pero nos mester proteha nos mes. Ta nifica cu ta bay ta diferente, pero mi ta kere manera nos a mira tambe den casnan di famia tur e dianan aki, cu maneranan creativo nos lo sa con nos entrenene nos mes. Den seno di nos famia, mama, yu, wela, mama i papa, sigui hasi esei. Tuma un momento pa nos yega otro, apesar ku pa lokual ta kayanan di Kòrsou, nos mester keda for di kaya. Keda bo kas. Danki Minister Rhuggenaath. Prome tòg ku nos bai pa sala mi ta boli bai bèk even serka Minister di Desaroyo Ekonómiko señora McWilliams. Señora. Sí, danki señor Figueroa. Tòg mi kier a enfatisá even ayera mi tabata huntu ku Mi departamento di inspekshon di Ministerio di Medio pero tambe ku polis riba kaya. Kaminda nos a tuma nota di un fenomeno nobo, kaminda bo ta mira snèknan ta bai na kas di hendenan, den pòrch di hendenan ku realmente ta algu hopi peligroso pasobra esaki ta nifiká ku e wowonan di e kuerpo polisial ta tin ku bai drenta na lugánan ku nan no a Nan no a prepará pa hasi esaki i ta buta hopi mas preshon riba nan en bes di kontrolá riba vianan públiko. Ke men mi ta hasi un yamado na tur esunnan ku ta ke praktiká esaki i ta praktikando pa esaki, por fabor tene bo mes na reglanan, esaki no ta aseptabel, no ta bai tolerá esaki, anto no eksponé bo mes, bo famia. Bo yunan, bo konosínan, pa motibu bo ke bende un par di polar i bende un tiki tiki kuminda pa bo haña un tiki sèn. Salú ta na promé lugá. Esei ta promé kos ku nos a bin ta bisa e último simannan aki i nos ta spera ku pueblo di Kòrsou, abo ku ta mira nos, ta komprondé kiko nos ta bezig kuné. Pasobra manera mi a bisa, bida di hende bo no por delete, Bo por rewrite, bo no por copy, bo no por paste. Ke ben ban cuida otro y sen no ta di mag di mas importante. Nos sa cu ta dificil, pero yuda cuerpo policial, yuda inspeccion pa nos tene regla y asina tene cuenta cu nos salud. Tambe mi kier a para keto na prijsnan di supermercado y toko y minimarketnan. Mi ta pidi pueblo di Corsou Keda atento na esaki, ora bo sa mira prijsnan ta subi, por fabor hasi e hasi uso di e WhatsApp di Inspekshon di Medio sinku djes un djes kuater kuarenta i kuater pasobra nos mester di bosan pa bosan ta e wowonan pa nos pa e diferente petishonnan aki i spesialmente e dies reglanan ku nos a trese awe ku nos a Tin akuerdo ku e supermerkadonan, pero nos no por ta presente einan tur e dianan aki, p'esei nos ta pidi bosan ku na momento bosan ta mira ku e supermerkadonan no ta tene nan mes n'e reglanan aki i e kombenionan ku nos nos a sera ku nan, por fabor mèldu nos n'esaki pa asina nos por dal e sapnan pa sòrg pa esaki si sosodé, pasobra al final aki nos ta atendé ku salú di hende i nos mester di bosan tambe pa yuda nos. Danki señora McWilliam. Prome ku nos bai pa pregunta di prensa, mi ke bole un bia mas pidi koperashon i komprenshon di parti di prensa. Nos tin poko tempu di kubri awor aki i nos tin tambe mas kolega di prensa den antiroom wardando pa drenta aki ratu. Por lo tanto nos mester mantene nos mes den reglanan stipulá. Dos pregunta pa kada miembro di prensa. Tenele kòrtiku por fabor, direkto, menshoná na ken bo ta hasi e pregunta, mantene e tópiko di mayor énfasis di awe. Durante di bo pregunta y haci uso di e microfono. E prome pregunta ta bay pa señor José Manuel Diaz. Bon tardi. Mi pregunta ta na Prome Minister Rhuggenaath. Nos ta na fin luna, pensionadonan tin cu cobra nan pensioen. Hopi pensionado, hopi hende grandi, hopi hende grandi ta custumbra di cobra nan pensioen cash. Mi pregunta ta si banconan lo ta habri durante e dos simana aki. Sí, pa kontestá pregunta spesífikamente, sí, bankonan ta keda habrí e dos simannan aki. Esei nos ta konsiderá un di e servisionan esensial i tambe den nos deliberashonnan i nos lo sigui papia ku gruponan manera supermerkado, bankonan etcetera kon nan por bo bisa organisá nan servisio di tal manera pa duna atenshon spesial por ehèmpel na hende grandinan. José, si por favor. Sí, mi di dos pregunta ta si den e periodo aki ambtenarnan tin ku keda kas tambe. Sí, esei tambe nos ta mandando informashon pa nos ambtenarnan, lo saka asina mas sirkulario dunando instrukshon tambe pa lokual ta traha for di kas mas tantu posibel, a identifiká tambe e servisionan esensial ku tin ku kontinuá tantu na bo bisa nos komunidat Pero tambe internamente, por ehèmpel e parti di finansa ku tin ku sigui pa nos por hasi nos trabou, pues si, ta asina ei ku e bandanan tambe nos empleadonan públiko komo bon dunadó di trabou nos mester kuida nan, pero importante ta atrobe limitá hendenan ku ta subi kaya, ke men di keda bo kas ta konta pa nos tur. Danki Prome Minister. Siguiente pregunta ta bai pa Martin Schakel. Bonochi, Holandes, cu permiso. Ik krijg heel veel vragen binnen van mensen nu. Er zijn zoveel verschillende situaties. Mag ik mijn computer nog ophalen op werk? Mag ik nog straathonden voeren? Mag ik nog... Hè? Iedereen zit nu met heel veel vragen wat toegestaan is voor hun specifieke situatie of niet. Moeten ze een telefoonnummer bellen? Is er een algemene richtlijn? Wat zijn de afspraken voor al deze mensen die voor hun situatie nu niet precies weten wat geldt en wat ze mogen? Ja, qua uh, telefoonnummers, ik denk dat we straks aan het eind uh, weer deze zullen herhalen. Uh, we hebben de afgelopen weken inderdaad een helpdesk opgezet voor mensen met algemene vragen en met die met specifieke vragen. Die worden eigenlijk doorgeleid naar de teams of de departement die dat kan beantwoorden. Kijk, wij zijn allemaal op social media. Ik denk dat Shelter in Place of wat wij hebben Keda Bo Kas genoemd hebben, het is niks nieuws. Um, zelfs is het zo, uh, als we het over uh, calamiteiten hebben, natuurrampen. is het zo dat gedurende orkanen dit normaal is. Als er een orkaan op komst is, dan blijf je thuis, blijf je in je shelter, totdat het, je clearance krijgt om eruit te gaan. Het is hetzelfde. Deze virus, we kunnen het niet zien. We kunnen nog niet zien wat de impact is. Maar de bedreiging is er wel. En het gaat om mensenlevens, het gaat om onze gezondheid. En hetzelfde wat geldt voor een orkaan, thuis blijven, binnen blijven. Dat betekent niet alleen binnen blijven zonder uit te gaan voor essentiële diensten of benodigdheden, zoals naar de supermarkt gaan, naar boutiques of bepaalde dienstverleners. Niet alleen openbare orde, maar ook medici, dierenartsen enzovoorts. Banken, dat gaat normaal door. Maar het is wel een nieuwe realiteit. We moeten zoveel mogelijk binnen blijven. En dat is voor onze eigen bescherming en voor eigen medemens. Manteniendo e tópiko, mi ta pasa palabra tambe pa minister di Hustisia. Ik wil even ook aanhaken op die vraag, en zowel in het Nederlands als het Papiaments. We houden daarmee rekening. We weten dat het vandaag de 29e is. Er zijn bedrijven die bijvoorbeeld mogen moeten uitbetalen. De minister-president heeft aangegeven dat financiële instituties dus open mogen. Maar ik herhaal, het zijn vitale organisaties en vitale handelingen. Het is dus niet de bedoeling dat men morgen naar werk gaat om nog werk af te ronden. Het voorbeeld dat de minister heeft gebruikt wat betreft een orkaan is van toepassing. Daar moeten we aan denken, al is dit niet iets dat te zien is. Mi ke ripití e kontesta aki na Papiamentu. Awe mainta den preparashonnan, nos a papia ku organisashonnan ku ta base kontrol pa tene kuenta ku temanan manera esaki, manera mañan djusketa ta dia 30, 31, tin lugánan ku tin ku paga, esei ta nifiká ku ta funshonnan esensial ku tin ku tuma lugá. No ta e intencion p'un hende sali cas bay dicidi mi ta bay caba mi trabou un rato mañan. Nos por aplica mesun pensamento cu si ta un orkan a pasa na Corsou, bo no por haci esaki. Sin embargo, teniendo cuenta cu bo ta anuncia un medida asina importante awe, bo sa cu mañan dus ke tin cosnan urgente y esencial tin cu tuma lugar, hendenan cu tin cu cobra etc. Ta tene cuenta cu esaki durante e dianan. Maarten, de nummer is 9320 9320 gedurende de hele week, ook weekend, tussen 1 uur namiddag tot 5 uur. Bon, en jouw volgende vraag. Bon, mijn volgende vraag. Toen de coronacrisis net op begon op Curaçao, werd er gesproken dat deze crisis 3, 6, 12, misschien wel 18 maanden kon duren. Moeten we rekening houden met het scenario dat we misschien wel 6 tot 12 maanden aan deze toque de queda van 24 uur vastzitten? Nou, nu zoals het vastgesteld is, is het voor 2 weken. Dus zowel de avondklok, toque de queda, als de shelter in place, dus keda den bo kas. Dat is geldig voor 2 weken en we blijven evalueren. Maar we moeten inderdaad voorbereid zijn voor een langere periode. Natuurlijk, als we na 2 maanden, 3 maanden kunnen evalueren, kunnen we deescaleren. En vandaar dat we onze benadering sinds het begin was om de harde maatregel meteen te nemen. Evalueren gebaseerd op indicaties, modellen die zijn ontwikkeld en gewoon wetenschappelijke informatie. En natuurlijk onze overwegingen als bestuurders kunnen we aanpassen. Maar laten we zeggen, wij als regering, ik en samen met mijn collega's willen zo snel mogelijk effectieve, harde maatregelen nemen. Beter eerder dan te laat. En dat is de lijn die we hebben gevolgd. Siguiente pregunta ta bai pa Jermon de Lima. Aha, kon ta bai, bon tardi. Mi promé pregunta ta un opservashon, tumando nota ayera di un rueda di prensa di minister presidente di Aruba. Kaminda el a hasi un komparashon na kantidat, pasobra tin 50 i piko kaso positivo, anto nos awor ku a yega na 11, anto ta bisa ku nan ta hasi hopi, nan tin asina tantu kaso, pasobra nan ta hasi hopi test, nan a prepará adelantá pa hasi e kantidat di test nan ku tin ku hasi tambe. Anto si bo tuma nota, segun mi nan a hasi, segun mi kasi 600, anto nos kompará 200 algu òf mi no sa e sifra nan, mi sa si minister por bisa esei, pero e ora ei kiko nos por komprondé bou di esaki e ora ei, di kon nos test nan ta asina kompará menos. Wak, lo mi purba splika pasobra mi ta haña ku kos di kantidat di test e ta manera trese un konfushon innesesario. Mas test bo hasi, mas resultado positivo bo por verwacht. Dikon, paso poko poko e virus den komunidat, anto bo por haña mas hende ku ta infektá. Di hendenan infektá, 80% ta sinti kasi nada, 20% nos ta bisa ta bira hopi malu, di kua 5% di nan por bira hendenan òf ta bira hendenan ku ta bai den intensive care. Esei ta e patronchi di malesa. Ke men, bo por kuida tambe e kantidat di hende ku ta biba den bo komunidat, anto hasi e kalkulashonnan di kuantu hende den bo komunidat lo por ta afektá ku un redenering al robes. Awor, bo por keda diskutí ku sí, pero si bo sa kuantu hende ta infektá, e ta duna bo tereno pa maneho. E no ta kambia e maneho awor aki. Ku esei mi no ke men ku no mester tèst mas. Laga mi parker esei mi ta bin riba bo pregunta. Mi ta purba splika, anto si mi no ta duidelijk, mi ta pidi bo pa hasi mi e pregunta pasobra tin bia kisas mi no ta sufisiente duidelijk. Mi no ta kontra di mas tèst, ma check awe nos tin mi ke na lab 4000, nos tin 2300, ke mi no ta kontra di mas tèst. E punto ta ku nos mester definí pakiko nos ta bai hasi mas tèst. Ke men ki e meta di mas tèst ta. Nos tin un modelo di na Kòrsou ku Dr. Martes ta bezig ta desaroyá ku input di Dr. Izzy Gerstenbluth i diferente hende. Esei ta un modelo ku ministernan di Aruba mes a pidi nos pa hinka Aruba tambe aden. Ke men nos ta hinka Aruba, nos ta hinka BES, ke men nos ta usa un modelo. Esei ta unu. E di dos ta ku den e palabrashonnan di Reino nos a palabrá ku RIVM tambe ta desaroyá un modelo. Ke men ora bo ta dos modelo independiente. Un ku nos a desaroyá, un ku nan a desaroyá, bo por kompará. Por ta e ta pone ku bo ta kalibrá e modelonan diferente. Ora mi bai bèk dikon nos ta hasi esaki, netamente pa por manehá riba dje. Kiko bo ta ferwagt ki dia a base di loke ta bo puntonan ku bo ta midi n'e. Por ehempel, un di nan ta kuantu hende ta bai den hospital. Pero otro punto tambe ta ki dia bo ta habri bèk. Pasobra tur hende sa, ora e bin pregunta si bo ta keda seis luna será, un aña será, 18 luna será, e ta dependé di faktornan interno plus e ta dependé di faktornan eksterno. Anto ei nos lo mester huntu ku RIVM wak e faktornan eksterno tambe. Nos tin den desaroyo un steekproef ku ta bira eigenlijk un stuk wetenschappelijk ku bo ta hasi steekproef riba su mes, tin un modelo basá riba e Wellness and Health Monitor ku ta wòrdu desaroyá ku e ora ei lo bo por hasta dirigí bario X tin mas ku bario Y, anto ku bo por hiba maneho riba esei, anto e modelo ku bo bisa ku dòkter Martes. Ke men kuater kaminda nos ta kanando kaba kaminda bo por haña mas informashon sientífiko. Plus ku dòkter Gerstenbluth tin su kren di 10 òf 11 dòkter ku e ta traha kuné semper ku el a pidi pa mèldu mas tantu problemanan respiratorio. Ke men tin diferente manera pa bo haña bo informashon. Anto mas tèst ta un di e opshonnan, pero awor ban na nos realidat awor aki. Awor aki nos tin un tim chikitu ku ta hasi tèstnan basá riba e case definition. Ke men ki ora bo ta hasi tèst. Esei dòkter Gerstenbluth a splika kaba i a te mi tras mi a mira pasobra mi a pidi pa e bini den sala ku e ta bai ampli'é, ke men e ta bai hasi mas tèst. Pero e ta keda semper un balanse. Bo por tèst, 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 anto bisa, sí, ta pasobra mi ta tèst mas tantu mi ta haña mas kaso, anto bo tin rason. I kiko bo ta haña tambe ku bo ta haña ménos kaso grave. So esei tambe ta un pregunta ku maña wee over Alemania. Alemania a tèst masha hopi hende, sabiendo ku 80% di hende tin síntoma leve. Si bo tèst hopi hende, bo ta haña hopi hende ku síntoma leve. Si bo case definition ta mas smal, anto e bo ta tèst ménos hende, ora ku bo ta pensa ku pa motibu di nan temperatura etc. Bo ta kue e viro di mes e ora den bo tèst bo ta haña mas hende ku ta e kaso mas pisá. Dus tur e kon aki ta den diskushon. Awor ami no ta wak e parti sientífiko so. Mi a sòru pa dòkter Martes ta desaroyando un modèl pa Kòrsou. Esi Gerstenbluth mes ta duna informashon ku otro dòkternan. Mi a sòru pa huntu ku RIVM ta desaroyá un modèl. Mi a sòru pa un par di hende ta trahando riba formulashon di un steekproef. Plus tambe un modèl kaminda aweró bo por bai wak asta pa bario. Anto mi ta bisa den e tempu aki ku e forsa ku e ministerio tini, mi por kuminsá yen et random testing ku lo mi a kuminsá grag si tabata por, pero mi promé prioridat mester ta pa evitá pa e malesa plama. Ke men asta si na e momento aki Imaginá bo, ta rònt Kòrsou te 11 kaso ni so ta tin, anto siendo ku m'a splika ku nos ta pensa i ami komo mandatario rita kana dilanti ku por tin un un transishon lokal, bo mi no por hasi otro den e maneho di mi na e momento aki di Tuma, pidi mi koleganan tuma medidanan mas fuerte pa nos adverti e pueblo anto pa no tin transmision. E e instrukshon ku mi por duna di tene bo distansia, tene bo man, un hende so bai supermerkado e no ta kambia. Esei no ta kita ku ya kaba, anto tempu lo mustra bosnan e lokual ku mi ta bisa ku mi ta bezig ku tur e otro modelnan sientífiko ei. Awor, un hende por para na distansia, anto e por bisa, Ami ta haña tèst, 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 tèst. Oké, manda mi e sinkuenta dòkternan pa mi tèst, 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 tèst rònt Kòrsou. Manda mi tur e tèstnan pa mi tèst, tèst, tèst rònt Kòrsou, tur e kòmpiuternan, tur e hendenan, etsetera. Dus, kada pais tin ku skohe un strategia den kua e ta pensa ku e ta protegá e salú di su pueblo mas tantu posibel. Anto kiko ta e kosnan tambe ku m'a hasi? Konsentrá pa Sehos, ya tin tiriti piku kamber èkstra, anto mi ta bezig ku Sehos pa bini mas kamber èkstra. Nos ta masha hopi bezig ku e dòkternan di kas, nos ta pensando di sèt òp un otro modèl pa por yuda nos hendenan, no solamente den e kuido di posibel covid, pero tambe e kuido regular ku ta manera kayendo atras. Ke men bo ta bezig ta konsentrá tambe riba first things first. Mi ta spera ku mi ta kla den mi splikashon, niun hende no mester ta djakuerdo, pero ta choicesnan ku bo ta hasi na un momento dado basá riba e skarsedat di medionan ku bo tin, basá riba un pensamentu sientífiko ku mi ta tuts ku diferente otro sientífiko den pais, mi ta konfia e direkshon di dòkter Gerstenbluth, pero komo mandatario mi ta chèk mas bron di konosementu. P'esei desaroyá modèl ku dòkter Martes, desaroyá modèl ku RIVM, desaroyá un kòmpiuter modèl trahando riba un steekproef pasobra Bo ke tin un bista mas amplio. Bo operashone lider operashonal, Dòkter Gerstenbluth, e ta e ta dirigí tur loke mester sosodé awor aki. Mandatario ta wak asina. Dus mañan mainta, por ehemplo, mi ta haña un budget pa e parti di dòkternan di kas ku mi ke apliká un sistema ku ta yega, laga nos bisa, mas serka hende. E parti di Sehos ampli'é mas tantu, mi ta ferwagt mañan mainta Un budget pa esei tambe. Ke men ya nos tabata den CEOs na drecha, pero mi ke bai mas amplio. Ke men bo ta bo tin otro factornan ku bo tin ku tene na kuenta. Anto un di nan ta bo limitashon di hende ku bo tin pa hasi e trabou, anto riba bo pone e hende riba e kos ku bo ta pensa ku ta mas importante na e momento ei. Mi ta spera mi a duna un bista Dikon mi ta approach'e? Nogmaals, hende di no de ta eens, pero mi ke probecha e pregunta pa mi splika e kosnan ku si nos a pone ei ku ta kanando kaba. Germon de Lima. Ok, mi ta hañando asina hopi pregunta di hopi hende, pero ya, laga mi bai n'esaki pasobra mi tin un grupo tambe, mi ta kere ta mas bien na Minister Girigori, i nos tin prezonan tambe ku ta mandando Pidi nos pa yuda nan pasobra nan situacion nan tambe ta insigur, esnan di seguridad ta bin cerca nan, anto nan ta hopi riba otro, nan sin por haci ley di dos meter, nan mi dos, anto etcetera. Con con ta nan ta haci? E prome organisacion cu a organisa un lockdown completo ta SDKK. Esey mi mes a duna opdracht. Pa esei e promé organisashon ku a organisá un lockdown kompleto, i kímikamente ku lockdown, a stòp tur aktividat sosial, a stòp bishita, a stòp bishita asta di abogadonan, ta personal ku ta drenta e ideanan si tin kualke sentido i sintimentu di malesa no tin mag di drenta pa bo protehá e populashon di e ideanan. Dus for di trempan e promé organisashon ku a tuma e pasonan aki ta Sentro di Detenshon i Korekshon i tambe JIC ku tin hendenan será riba otro. Esaki pasobra bo ta hopi konsiente ku detenidonan no por apliká social distancing etc. Etc. I ta un grupo ku su ideanan tin ku drenta malesa bo no por kontrol'é. Dus p'esei a tuma pasonan mas aleu pa protehá e trahadónan i e detenidonan di SDKK. Por ta ta bon pasobra mi tambe ta risibí miles di pregunta riba esaki òf hopi pregunta riba dje. Sentro di Detenshon i Korekshon ta un trabou vital. Ta un organisashon vital esei ke mende ku trahadónan mester mèldu trabou normal mañan ku Dios ke. Si ta asina, ku e maneho bo determiná ku tin sierto funshonnan ku no ta nesesario pa hende mèldu na trabou. E punto di salida ta, organisashonnan vital mester mèldu i den kuadro aki pa detenidonan ya ma mas ku dos siman nos ta tuma sierto pasonan pa garantisá ku malesa no ta drenta e denan. Esei ta nifiká tambe ku stazjèrenan por ehèmpel no ta drenta e denan mas i esei bo por hasi pa un lokashon manera SDKK. Esei ta loke tur prizòn rònt mundu tambe hasi, no ta nos ta pensa esaki riba nos mes. Úniko forma esei ta pa bo protehá prezunan i tambe hendenan ku ta será. E siguiente pregunta, Dick Drayer. Ja, ik krijg nogal veel berichtjes binnen van dierenliefhebbers op het eiland. Zijn dierenartsen ook een essentieel beroep waar mensen naartoe kunnen gaan? Ja. Dierenartsen zijn essentieel en ze kunnen ook 's avonds voor noodhulp, emergencies, ook hun werk doen. Dank u wel. Tweede vraag is, zou u, meneer Rhuggenaath, zou u het volk inzicht kunnen geven in het, het, het besluitvormingsproces na gisteravond? Want toen heeft u besloten om een avondklok in te zetten. Nu wordt die uitgebreid tot 24 uur. Welke overwegingen hebben daarbij een belangrijke rol gespeeld? Epidemiologisch of better safe than sorry? Of welk proces is daar leidend in geweest? Ja, nou, laat zeggen, de voorbereidingen die zijn al min of meer een week al bezig. Zoals we hebben aangegeven, hebben we een escalatiemodel gebruikt en dan gebaseerd op bepaalde indicaties zouden we dan opschalen. Het eerste stap was avondklok, die was gisteren geïntroduceerd. Maar gezien additionele indicaties en nu dat we ook indicaties hebben dat er mogelijke lokale verspreiding was, hebben we meteen eigenlijk de volgende stap genomen. We konden ook overwegen om het later te nemen, maar het is ook zo, zowel de organisatie, zowel, laat zeggen, aanpassing, handhaving, het duurt enkele dagen om het helemaal compleet en zuiver te hebben. En vandaar heb ik als minister-president, of eigenlijk minister van Algemene Zaken, als opperbevelhebber in samenspraak met mijn collega's besloten om het nu meteen te doen. Het is beter dat we eigenlijk alle mogelijke risico's dichten, zodat wij, zoals dokter Izzy gisteren heeft aangegeven, eigenlijk de curve opschuiven en laag houden. En dat is eigenlijk de aanleiding voor onze beslissing. Maar dit was al in voorbereiding, dus het was niet vanochtend zomaar besloten. Het was al, laat zeggen, in een keten van opschaling van maatregelen. Siguiente pregunta ta bai pa señor Anthony Pieter. Si. Mi tin un pregunta pa premier. Tin diferente proyecto awor aki andando, proyecto den construccion, diferente proyecto hotelero, etcetera. Eseinan tambe, nos bisa, lo paralisa, lo bai stop? Si, prácticamente ta asina ei i ta bon. Danki pa e pregunta ei, pasobra mi ke duna reconocimento i danki. Naturalmente hopi a tende caba di crisis team, rampenbeheersingsorganisatie, tur e expertonan, tambe nan cuerponan uniformá, etcetera, cu ta haciendo trabou dia en nochi, pero tambe henter fin di siman bo tin e comision noodhulp, sostené pa expertonan di gobierno, sostené pa expertonan di sector privá cu gratuitamente ta dunando nan contribucion pa wak tur e scenarionan aki. Ke men di manera nos a anuncia siman pasá, a sigui traha riba e pakete di solidaridad, wak con pa bisa. Yuda empresanan pa tene nan empleadonan na servisio pa nan por sigui konta riba nan salario. Ta wak otro gruponan di bo bisa ku lo wòrdu impaktá, pero awoki natural e senario bo por bisa ta bira aun mas severo den sentido ku tin sierto negoshi pa e instrukshon aki di keda bo kas no por sigui operá i esei ya kaba nan ta tumando en kuenta pa e Bo por bisa e e pakete di solidaridat ku nos lo bai kuminsá duna informashon mi ta spera den e próksimo dianan, mas tardá djamars, pa asina ei nos por elaborá un tiki mas kiko ta e liñanan di pensamentu. A base di esaki tambe lo bai un petishon mas amplio, pasobra nos a entregá kaba dos petishon na gobièrnu di Hulanda, osea via di presidente di Konseho di Minister di Reino, pero awor aki E team aki a traha bo por bisa análisisnan hopi profundo, bo bisa onderbouwd, manera nan ta bisa ku datosnan, pa asina nos por hasi e petishon ei. Sin embargo, mi a pidi pa wak den nos propio legislashon, den nos propio forsa, meskos ku nos a hasi na promé instante ku lokual, por ehèmpel, medidanan fiskal ku nos por a tuma òf alivio fiskal ku por a duna, pero tambe lokual Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, SOE, etcetera a hasi. Esaki lo sigui profundisá, entre otro pa wak kon mas tantu posibel den kuadro di seguridat, solidaridat, nos por sòru pa hendenan ku ta wòrdu impaktá pa nan salario, nan entrada, esaki por keda mantené. Banda djesei tambe klaro, lamentablemente, apesar ku por ehèmpel den nos sektor turístiko i otro sektornan, logístiko, agrikultura, nos a mira último lunanan, fin di aña pasá tambe, un empuhe, un kresementu, esakinan ta wòrdu impaktá i e trabounan di konstrukshon tambe nos por konsiderá ku esakinan lo wòrdu palarisá. Pero Ban spera ku e medidanan aki ku nos a tuma den próksimo simannan nos por sigui evaluá pa wak poko poko kon nos por bin na un manera responsabel, na un manera manteniendo distansia sosial nos por sigui bo por bisa deeskalá esakinan. Esaki en breve pero den próksimo dianan los nos bai duna mas informashon basá riba e análisisnan sektoral ku a keda hasi den fin di siman. Señor Pieter. Mi tin un pregunta pa señora McWilliam. Señora hasi menshon di un lista di e dies preguntanan. Naturalmente e prome e prome kos ku lo pensa ta kòntròl. Lo tin outoridatnan ofisial pa hasi e kòntròl òf lo laga esei kompletamente na buena boluntat di e doñonan di e supermerkadonan? No, akinan tambe nos ta bai tin sosten di kòntròl di tantu Cuerpo Policial, pero tambe e parti di inspeccion di meo, pero manera nos a bisa mi ta haci un peticion na tur esunnan cu ta bay tur e supermercado y mini marketnan pasobra nos no por ta tur caminda mesun momento y pa haci uso di e wowonan y tambe pa informa nos na momento cu nan mira cu e reglanan aki no ta wordo cumpli na e diferente establecimentonan. E siguiente pregunta ta bay pa señor Cooper. Lamentablemente nos no por haci e switch ey. No, lo publiká un dekreto kaminda tin un lista di tur e funshonnan, tur e prosesonan esensial pa pais i mi por bisa tambe keda trankil pasobra nos lo sigui evaluá esakinan tur e dianan aki teniendo kuenta ku kisas detayesnan ku nos no a tene kuenta kuné. Manera nos minister di Hustisia tambe a bisa Ku lo nos bai schaal op e parti di handhaving tambe teniendo kuenta ku mester kustumbrá i tin par di proseso òf práktikanan ku nos no tene kuné. I importante tambe, manera nos a menshoná, e parti di kuido. Hendenan ku ta kuidando nan nan mayornan, por ehèmpel, òf nan rumannan na otro kasnan, naturalmente nos ta pidi pa sigui esaki mientrastanto ku nos ta regla e e paisnan. Pero ta asina ei si ku e petishon, e instrukshon klave ta Keda den bo kas. Esei mester ta e punto di salida i sali kas ta pa kosnan esensial so. Awor menshonando panaderia. Panaderia klaro ta inkluí riba e lista pasobra e ta parti di komestibel, e ta parti di pan ku mester wòrdu entregá ku hendenan por kumpra pero tambe entregá na supermerkadonan por ehèmpel. E kadena di distribushon i e pregunta ei tambe ta drentando por ehèmpel Si distribuidornan por sigui hasi nan trabou, klaro, pasobra si distribuidornan no por suministrá supermerkado, anteori nos no por konta riba e stòknan ku mi kolega Giselle a menshoná awor. Pero nos lo keda evaluá e detayesnan, laga e preguntanan sigui bini i di miembronan di prensa tambe ku ta aportando, pasobra esei ta yuda nos tambe pa ta mas skèrpi den e próksimo dianan aki. Señor Cooper. Sí. Mempres, si mi no ta kiboká, bosnan a informá ku Dia 31 ta sera aeropuerto, ta nifica cu niun buelo mas, ni e hendenan cu tin derecho bin no ta bin mas. Awor un hende ta bisa mi cu el a tende minister di VVRP y bisa cu ta bay keda buelonan dos bia pa siman. Kico ta e status? No, locual nos a haci ta asina cu na momento cu nos a sera buelonan for di, of cuminsando for di Europa y despues, of laga bisa pasaheronan, mihor bisa, For di Europa y for di otro paisnan despues, despues a bira tur pais, inbound. Anto inbound ke men di di e destinacion di exterior yegando nos pais. Eynan ta tin un excepcion pa residentenan cu tin return tickets. Ke men di residentsnan, hendenan cu ta biba akinan cu ya tin nan ticket pa bini bek como cu nan tabata di vacacion of pa trabou etc. Eseinan nos a mantené, pero mirando ku nos mester a eskalá, bo por bisa, e medidanan pa nos propio protekshon, den konsulta nos a disidí ku e eksepshon aki tambe nos ta bai retirá. Ke men di e e posibilidat pa personanan ku ta residente ku tin return ticket por bini bèk, awe tabata último dia, Sí. Ke men di desde 30 di mart esaki no ta posibel mas. Awor, bèrdat tin buelonan di KLM ta sigui pasobra nan práktikamente ta yega bashí i nan ta bai e ora ei ku hendenan ku ta akinan temporalmente di bishita, por ehèmpel turistanan, pa nan yega bèk Hulanda. Ke men nos no a sera ningun momento outbound traffic òf passengers. Locual si mi tin cu bisa cu mi ta desconseha profundamente pa hendenan cu ke sali pais pasobra nos no por garantisa cu nan por yega bek. Manera nos a mira caba diferente pais a cera frontera y tambe tin airlinesnan cu simplemente no ta bulando mas. Ke men di bo ta core un riesgo si awor aki por ehempel bo book un ticket pa bay Hulanda nos no tin nos no por garantisa ku e persona ei, asta si nos suavisá e reglanan bèk, n'e momento ki por bini bèk. Ke men di e buelonan lo sigui ta pa hiba hende afó i ainda nos tin algun eksepshon. Laga mi ripití esei, tin eksepshon, por ehèmpel pa spesialistanan médiko ku nos mester pa nos propio kuido, por ehèmpel pa CMC, eseinan nos ta duna pèrmit spesífiko pa nan. Militarnan, por ehèmpel, ku mester bin duna asistensha, nan por bini, pero kada un di e gruponan aki ta haña un eksonerashon spesial a base di un petishon ku nan ta entregá i ku ta wòrdu kontrolá ku e lista di eksepshon ku ta inkluí den e dekreto. Ke mende pa ripití, lokual ta kambia desde mañan, 30 di mart, ta ku personanan residente ku return tickets no por regresá nos pais mas. Naturalmente esei no ta un medida ku bo ta tuma suave. Klaro ku nos ke pa nos hendenan bini bèk, pero n'e momentunan aki atrobe pa motibunan di salú, pa motibunan di e peliger di e coronavirus aki, si e wòrdu importá òf e plama, nos mester sera tur buraku. I esei ta pa nos propio benestar nos hasi el'e. Siguiendo riba e tema nos ta pasa palabra un ratu pa Minister Quincy Gregory. Mi kere djis añadi algo kortiku na loke mi empresa bisa. Dos kos bo tin ku tene kuenta, e medida pa limitá entrada di habitantenan djaki ta pa un periodo, dus ta pa dos siman. I number dos, e avionnan ku ta drenta ta drenta ku supplies, dus kuminda, bisa ku KLM por ehèmpel ta drenta ku insulina pa nos hendenan, remedi pa nos hendenan. Dus pa e motibu ei e buelonan aki tin ku kontinuá pa e periodo aki. Atrobe e medida pa limitá hendenan ku ta biba akinan pa drenta ta pa un periodo di dos siman, e ta un tempu limitá. Danki Minister Quincy. Manera ta konosí nos ta aplikando e reglanan i prinsipionan di social distancing. Esaki ta impedí ku nos por tin tur e periodistanan den e mesun sala aki na e mes momento. Awor ke nos ta habri un pausa chikitu di dos minüt pa nos por hasi e ora e kambio. E vírus nobo di corona ta wòrdu pasá via prinsipalmente via airu, via ku bo ta tosa, nister, ora bo mes ta malu bo por pas'é pa otro hende. E vírus nobo di corona ei e no por keda na bida hopi largu tempu pafó di un kurpa humano. E tin mester di un kurpa bibu pa e tambe sigui repliká, multipliká. Pafó di e kurpa, ke men riba superfisie, manera riba un mesa òf un stul, e por keda biba un ratu, pero no muchu largu tempu. Ke men e manera mas faktibel pa bo wòrdu infektá ta via tosá di otro hende ku ta malu, via nister di otro hende ku ta malu. Anto kòrda, p'esei nos ta bisa semper, kòrda tapa bo tos, usa un kleenex di papel, bent'é afó despues di uso. Anto si bo mishi ku kosnan, hopi kosnan ku hopi hende a mishi kuné, por ehèmpel, garoshi den supermerkado, trapi, kruknan di porta, etc. Kòrda laba man frekuente ku awa i habon promé ku bo buta bo mannan na bo kara, esta bo wowo, bo nanishi, bo boka. Covid 19, Coronavirus, Kon pa aktua si bo ta sinti bo mes malu? Bo no tin síntoma? Evitá di drenta kaminda tin hopi hende huntu i sigui e pasonan di prevenshon. Bo tin síntoma? Keda kas i evitá kontakto ku otro persona. Yama bo dòkter di kas, e ta yama GGD pa e siguiente pasonan. Kon ta prevení? No duna hende man pa saluda. Nister of tosa den e parti paden di bo elleboog of usa un lensu di papel i tir'é afó mesora. Laba man frekuente ku habon i awa i si no tin akseso na awa, usa hand sanitizer a base di minimal 60 porshento di alkohòl. Evitá kontakto ku hende malu. Evitá di mishi ku bo wowo, nanishi i boka. Kiko ta e síntomanan di Covid 19? Bo ta haña kentura haltu, doló di kabes, bo tosá ta seku i tin doló di garganta, bo tin tambe problema ku hala rosea. I nos ta reanudá e rueda di prensa awe ekstraordinario i e siguiente pregunta ta bai pa señor Sulvaran. Mi ta dirigí mi pregunta na señor Prome Minister. Bo supply chain den bo pais ta ta hopi importante. Pues mester tin entrega. Awor kon leu E parti ta bay wordo controla of por bisa esey no ta bastante preocupacion paso e demanda na e supermarketnan ta bay aumenta y pues bo tin cu hanja cu e distribuidornan tin cu saca container tin cu hinca den deposito tin cu bay hiba constante ter dia. Bo no ta bay afecta e supply chain cu e lockdown? No, netamente nos a proveé pa continuidad di servicionan y necesidadnan esencial cu ta inclui cuminda, ta inclui combustibel, medicina, tur eseynan, ke men di distribuidornan cu ta supply restaurantsnan, pero tambe por ehempel esnan cu ta supply casnan di cuido, CMC, etc. Esakinan ta sigui den operashon komo ke ta parti manera bo ta indiká komo e supply chain òf e value chain ku ta di vital importansia pa nos pais. Naturalmente un bia mas e reglanan di social distancing ta keda konta pa tur hende pero distribuidornan ta menshoná spesifikamente komo bo bisa servisionan esensial pa nos pais. Gilbert Ramos, siguiente pregunta. Si, ta un aclaratorio lia lia. Mi por recomende cu boso ta bay anuncia e pakete di alivio? Esei. No, pero esei no ta un vraag, ta pa mi sa kiko mi ta bay puntra. Sí, mi a caba di bisa esei ke mi. Sí. Nos ta bay yega un caminda cu e demanda colectivo den e pais ta bay bache tanto ey, esei ta un algo cu bo por asumi. Nos tur sa kiko ta bay sucede cu e economia, nos tur sa kiko ta bay sucede cu e gastamento. Na ki momento ta bay cuminsa papia cu CPS pa cu nan tarifanan? Pasobra ora nos demanda colectivo cuminsa ba cu tur hende tin menos salario, bo no por mantene bo nivel di prijs mas. Ta bay yega un caminda cu nos tin cu bay papia cu e cota di importacion cu nos ta pagando. Mi ta kere bosan ta bay presenta esey tambe kico bosan ta bay escone of bo contesta mi awo kico esey. Por ta minister di. Mi no a volge, sorry, mi ta. Ripitié rapidamente un ratu, Sulvaran, bo pregunta, si. Ta yega un caminda cu bo demanda den bo pais ta ba di tal forma cu bo nivel di salario tambe ta bay baha si nos sali for e punto di bista di tres, cuater luna. Por eso esey ke mi di colectivamente bo tin ku hasi algu ku bo preis. Pero si bo ta keda importá karu, bo no por sigui importá karu. Bosan a hinka den bosan planifikashon di den bosan pakete pa kuminsá sinta ku CPS kaba pa wak kuantu espasio tin pasobra ta bai yega un kaminda si nos sigui asina aki laga nos bisa. Sí, mi ta kere, nos no a papia ku CPS, pero mi ta kere ku mirando ku nos tur e diferente sektornan ta kontribuí Den e totalidat awor aki mi ta kere CPS tambe lo ta un di nan ku tambe mester por kontribuí si esaki ta di realidat pa loke trata nan nan negoshi pa tambe kontribuí pa tene e preisnan mas abou ku ta posibel. Mi ta apresiá e punto di atenshon aki i sigur lo nos bai komuniká ku CPS wak kiko nan por hasi pasobra nos ta keda papia di un un CPS ku ta un no ta di gobièrnu. Ke men nan tin nan mes realidat, pero meskos ku nos a kombersá ku bankonan, ku kompania di seguro i diferente otro institutonan ku por a yuda den e totalidat, CPS sigur ta un hopi importante pa loke ta trata e preisnan di importashon. Pero bo mes sa kon mundu ta awor aki, importashon, nos ta keda dependé di importashon, lo bo bai haña ku preisnan di algun produktonan lo bai krese, bai subi. Tin demanda ta bai subi y anto bo sa mi bo sa con esaki ta wordo maneha mijo cu mi señor Sulvaran anto ora demanda ta halto bo ta mira cu e prijsnan tambe ta bai subi na momento ora bo ta haci bo compranan. Mi ta mira cu Prome Minister tambe ke menciona algo over di e topico Locual aki. mi kier a bisa riba esey, p'esey na varios ocasion mi a pidi indulgencia pasobra e team cu ta trahando un bia mas cu hopi gradicimento so nan a traha henter weekend ku ta e Komishon Noodhulp ku ta presidí pa señora Daisy Tirol i tambe ekspertonan di nos di gobièrnu ku ta sosteniendo nan i asta ekspertonan boluntario, asta Banko Sentral tambe ku tin un tim di kalkulashon ku a yuda. Dikon mi ta menshoná esaki? Pasobra ta bes ta wak tur sektor, ta bes ta wak supply chains, ta bes ta wak sektornan, ta bes ta wak impakto Pa antisipá unda esaki ta wòrdu sintí mas tantu, kiko e nivelnan di salarionan ta, ki tipo, ki manera nos lo por sòru huntu ku dunadónan di trabou pa mantené entrada pa asina ki evitá, bo por bisa, e impakto peor pa nos komunidat. I ta base di análisisnan di dato nos por wak e ora i kon nos por intervení. Meskos den esaki, i mi kolega a menshoné na vários okashon, kaminda e tambe tin su instrumentonan pa sea imponé preisnan máksimo òf márgennan òf asta bo por bisa, komo ta bisa? Konfiská. Konfiská. Ke men di nos ta wak den tur nos instrumentonan a base di e análisisnan kon gobièrnu por intervení pa sòru pa evitá impakto sosial ekonómiko i vooral e parti sosial. Anto esei mi tin bisa ku por ehèmpel SOAW tambe a bin ta duna un kontribushon hopi importante pasobra tin gruponan débil den nos komunidat ku tambe ta bai wòrdu impaktá i por ta no ta gruponan ku awor aki ta empleá ku por wòrdu desempleá pero penshonadonan por ehèmpel òf esnan ku ta dependé di otronan pa nan alimentashon, pa nan kuido, esaki tambe nos tin ku bai wak kon e coronavirus aki ta impaktá nan, pa nos wak kiko gobièrnu den su régimen di instrumentario por por intervení, pero naturalmente i lokual mi ta suprayá, lokual Kisel a trese dilanti, mi kolega, ku ta hasi un petishon tambe riba empresanan. Klaro ku nos por usa lei, klaro ku nos por bin ku tur sorto di intervenshon. pero nos ta spera den kuadro di solidaridat pa e empresanan tambe pensa pa nan mes, meskos ku por ehèmpel e sektor bankario, pa mi nombra unu, kiko nan por hasi pa komo komunidat nos por resistí, nos por cope i tambe superá e coronavirus aki. Es mas, lokual nos ta buska tambe den tur e intervenshonnan aki, kiko nos por hasi ku ta laga nos siña kon pa sigui asta despues di e krísis pa nos ta mas fuerte i mas resiliente. Siguiente pregunta nos ta bai pa Nicole Trinidad. Danki, bonochi. Manera mi kolega Jermon ka pasa mi dilanti a bisa, nos ta risibiendo masha hopi pregunta mes. Pregunta ta keda si, mi sa si mi tin ku dirigiele na señora Suzy Camelia Römer, ta ku nos ta bin tende ke tu bai ku crew di avion ta ora nan bini akinan nan ta keiru. Anto ori e pregunta ta lanta si no por hasi hopi test di corona, kon ta bai hasi ku e hendenan aki ku pa di prome lo no por bai keda na hotel, esta e crew di avion, kon ta bai hasi test nan? Kon ta bai hasi test pa por wak tòg al fin al kabo si nan tambe por di e corona? Pasobra si nan bin akinan anto nos ta tende ku nan ta keiru, e ta un poko kontradiktorio. Wak, mi ta laga dòkter Gerstenbluth bolbe splika e kos di tèst pasobra nos por keda puntra mi si un strategia ta e early test ku ta tèst imunidat e no ta tèst corona. Mi ta kere nos ta laga eksperto splik'é pasobra ami ta lokual mi ta siña dje ekspertonan e dia nan aki mi ta ripití pasobra ta hurista mi ta, mi no ta dòkter. Mi ke bisa si, lòs dus e pregunta i ta wòrdu kontestá. Pero los si bo pregunta mi ke bisa algo ku mi ta mira hendenan ta manda mi basta preocupa, dokternan di kas ta keda tra normal. Bo por bel nan konsulta, nan a pone e nan liñanan gratis. Ke men bo por bel bo dokter di kas, e nom e sistema dje nomber kon yama atrobe? Zero balance, bo ta bel bo dokter di kas gewoon gratis konsulta kuné. Spesialistanan ta keda traha normal. Bo por yama bo spesialista, sea bo spesialista ta den CMC òf bo spesialista den ofisina, nan ta keda normal. Nos ta bin riba bo pregunta si. Pero despues ku mi ke mi ta interrumpí señora Römer, pero e ta bai pa mas bien e crew di di avion ku nan Sí, ta mi ta biniendo bin ta riba bo keiru. pregunta di crew i di tèst. Mi ta probechá e momentu pa mi bisa algu otro ku ta biniendo djafó. Dus bo pregunta ta bálido, e ta un kontesto un dis. Pero promé ku mi kita fecha mic, mi ke splika even pasobra mi telefòn ta kòrá kòrá si lo no ta bai tin dòkter. No ta bai tin dòkter normal, dus lòs di bo kru, e kru dòkter Gerstenbluth ta kontestá un dis. E punto ta hende ku ta sinti su mes malu, si bo ta kere bo tin covid òf no covid, Yama bo dokter e kas, nan a bin ku no balance, bo por yama gewoon asta nan ta kobra bo. Yama konsulta ku bo dokter di kas. Spesialista, bo por bai normal, yama bo spesialista normal, sea ku ta un spesialista ku ta traha den CMC, si òf no. Anto e otro kos tambe ku mi ta mira, mi ta yama shopi pregunta ku ta e Investigashonnan ku mas splika tur ta wòrdu hasi huntu ku dòkter Ezi. Ke men e parti ku nos ta wak ku dòkter Martes ta huntu ku dòkter Ezi. E parti di steekproef ta huntu ku dòkter Ezi. Ke men tur loke nos ta hasi nos tin dòkter Ezi su input e tambe ta wak. Esei tambe maya un pregunta riba dje. Mi a kere ku eseinan ta hopi importante anto awor mi ta pidi dòkter Ezi Pa e splika e pida di test test test, anto e splika e pida di cru tambe cu señora Trinidad a puntra pa e contesta e pregunta specifico pa. Dòkter Gerstenbluth, por favor. Sí, bon tardi. Señora Trinidad, pordona mi, por ripiti e pregunta un bia mas pa mi comprendele bon? Sí, nos ta bin tende ku e crew di avion ora ku nan ba bini akinanan, nan ta kana keiru. Anto nos pregunta ta e ora ei si no tin hopi tèst ku por wòrdu hasí na promé lugá, kon ta bai hasi ku e crew aki ku eigenlik ya en feite si nan kana keiru eigenlik nan por di mes pega otro hende akinanan na Kòrsou. Kon ta bai hasi ku nan pa di promé eigenlik pa e tèst, anto pa di dos pa por tene nan kaminda ba bisa nan tin ku keda den karentène te ku ora e dos simannan ei pasa. Sí. Laga nos kuminsá ku e keirumentu ei. Si ei tambe ta para pa nan. Meskos ku ta gèld pa nos tur, nan tambe tin ku keda paden. Esei ya kaba ta un kos, no? Ta wa, sorry, ta kemen check nan, wak nan, controla nan? Si, ta check, controla, wak. Seca nan, mescos cu otro hende cu a drenta, e quarantena ta geld. E quarantena awor ke bira obligatorio, eigenlijk pa nos tur, pero sigur pa hende cu a drenta. Sey ke men di cu durante diescuater dia nan ta wordo yama un of dos bia pa dia. Nan ta haña petishon pa tuma nan temperatura, nos ta chèk si nan tin tosamentu, si nan tin problema halimentu di rosea, si tin otro problemanan ku e sistema di rosea. Si nan ta raportá un djeseinan, nos ta bai wak, nos ta wak ki ora si tin nodi di tèst si òf nò. Kòrda bon lokual a bisa anteriormente tambe, ora bo tèst un hende ku no tin síntoma, e chèns pa bo gara un un tèst positif ta masha chikitu. Sin síntoma, tèst. Kasi 100% ta sali negativo. Si bo no tin sufisiente vírus den bo kurpa, bo no ta detektá si bo ta tum'é di e tèst di e forma lokual nos ta tum'é. Pasobra den e tèst ku nos ta usa, e no ta bai over di formamentu di antikuerpo, e ta bai over di detektá e vírus mes. Ken bo tin mester di tin sufisiente vírus den bo kurpa pa nos por detektá. Ken bo tèst muchu trempan, bo tèst ora no tin síntoma, bo no ta bai haña nada mas tampoko. Dus e bo tin ku wak bon ki ora bo ta hasi e tèst si no no ta bal a pena. Si no bo tira un tèst afó sin ku e ta bisa bo nada. Pasobra bo tèst muchu trempan e ta sali negatif esei no ke men di ku e persona no a wòrdu infektá solamente ku abo no a detekt'é. E mihó bo tèst ora tin síntoma ora tin mas chèns pa gara e vírus. Mi ta mi ta spera ta duidelijk. Nicole Trinidad, bo siguiente pregunta. Mi di dos pregunta. Ta asina ku tur hende tin ku bai keda kas, pero bo ta haña bo ku den sektor privá e negoshinan nan tin ku sera òf kon ta bai hasi ku e trahadornan di mes nan no por bai traha. E E doñonan di negoshinan. trabou e doñonan di trabou di di trabou ei dus di e kompanianan privá aki lo nan tin ku sigui paga e trahadornan aki. Anto mesora mi ke añadí kon ta para ku e agensianan funeraria e ta bai keda na dies persona? Bon, esei sigur mi ta un di tres pregunta ku mi no por kontestá, pero bèrdat esei mi a kuminsá splika awor ei, pasobra la mi bai den práktika, tin e komishon ku a bini ta traha riba kon pa den e senario promé ku toke di keda i promé ku keda bo kas por mantené mas tantu hende na trabou. E lokual ta e punto di salida ku bo ke wak di un forma òf otro nan por keda drai sobrebibí. I ounke kisas e por nifiká ku un empleado por bai gana ménos, apesar ku gobièrnu ta duna sierto alivio i aporte na empresanan, e punto di salida tabata ku nan lo keda habrí. Awor aki nos ta drentando un otro realidat kaminda pa seguridat di nos komunidat, pa nos propio salú, tin ku sera negoshi. Esaki pa dos siman, negoshinan Eksepto esnan ku ta esensial, vital, pa nos komunidat, tur mester ta será. Esaki ta inkluí restorantan, e ta inkluí trùk di pannan. Nos lo keda evaluá, pero bèrdat esaki ta nifiká ku e empresanan ei no ta bai tin entrada. Sin embargo, ta analisando e impakto aki pa wak tòg den e instrumentonan ku nos tin. I tambe nos ta sigui konta ku un aporte i sosten di Reino, spesífikamente di Hulanda pa e pakete aki, pa tòg nos mantené trankilidat, pa nos tur por keda kas i pa ohalá despues di un periodo nos por yega na un bida un tiki mas normal bèk. Pero bèrdat e riesgo ku bo ta duna Ta nifiká ku negoshinan tin ku sera i pa esei nos ta pensando kon nos por sòru pa tòg por mantené, bo bisa e empleadonan por mantené entrada. E siguiente pregunta nos ta bai pa Melissa Hayer. Mi pregunta ta servisio den e empresanan esensial mi no a tene nomber manera di Selikor i si anto dikon e loganan ta keda abrí ocho ora si nos ta papiando ku nos ke Ba hasi e curva mas abou y no ke pa nos sali cas. Mi sa ken mi tin, ken tin cu contesta e pregunta aki. E lista di instancianan esencial y vital lo wordo publica, sendo publica caba hunto cu e decreto ministerial. Selikor ta un di nan. Higiena, antes nan tabata papia di milieuhigiena, higiena ambiental. E ta esensial esensial, dus Selikor tin ku keda traha normal. Ta mesun kos ku spesialistanan ku dòkternan ta keda traha normal. Supermerkado ta keda traha normal. Botica ta keda traha normal. Anto, ke men tur e tipo di kos ei nos lo publiká, publiká, publiká. Nan ta keda traha normal pasobra nan ta vital. Hende mester por yega na dòkter, hende mester por yega na remedi, hende mester por kome. Ke men tur e tipo e kos ei ta keda i e parti di higiena, kòrda bon, e viro aki a siña nos kon importante higiena ta. Higiena ta sumamente importante, ke men limpiesa ta algu vital. Ta tin un pida den Sí, e di dos parti di e pregunta, nos a deliberá i kòrda bon, nos ta reuní komo tim tur mehinta trempan pa nos tuma e último informashonnan pa wak unda por adaptá. Pa mi duna un ehèmpel, e abogadonan òf huristanan ku ta trahando riba e dekretonan kasi ta yegando te aki pasobra nos ta keda adaptá esakinan segun nos ta enrikesé informashon ku nos tin. I p'esei e parti ku mi a menshoná awor di datos ta sumamente importante, ta un di e kosnan ku nos mester sigui pa nos tin mihó datosnan pa manehá riba dje. Spesífikamente riba esei, bèrdat, nos a deliberá, bon, mester laga e supermerkadonan sera òf keda abrí mas kòrtiku, pero e bo ta haña otro riesgo ku tur hende ta bòncha bai, anto e ora ei ta bira mas difísil pa mantené e distansha físiko, e social distancing, e paramentu den rei, etcétera. Awor aki ku tin den kombersashon ku supermerkadonan tin mas regla, nos ta kere juist dor di tene bo bisa e orarionan normal, nan ta sera shetorsi, ku ta duna sufisiente espasio pa tur hende por bai i asta un di e rekomendashonnan ta wak kiko e supermerkadonan por hasi pa gruponan di nesesidat spesial, por ehèmpel hendenan grandinan, hendenan ku bo bisa desibilidat físiko etcetera. Melissa Hayer. Mi di dos pregunta ta pa señora Camelia Römer. Señora por desbaratá ke no ta bèrdat, pero e tin un pregunta den dje. Mi a tende di un app ku a bin fi Ruba ku minister di Ruba bisa si bo ta den karantèna bo sali bo ta haña buti 10,000 eldo, anto aparentemente tin un hende a hañ'é. Den bo kurpa. Den konteksto, pasobra mi a tende minister Girigorio benta yen but. Pero e hende ku ta bini ku den karantèna, anto aparentemente tabata un hende ku hasi tèst, ora nan a bèl pa bisa ke ta positivo e ta ta kumprando kos. Anto e minister no hasi wega, anto e minister a dun'é un but mesora. Mi no a tende den pa bai pa pasobra e asuntu aki ta serio, anto nos tur ta huntu den e asuntu aki. Anto ami bin djafó no, ku bos nan a tèst mi, mi sali kaya, eigenlijk mi ta bezig ta dañando pa otro hende. A pensa kaba òf e ta den dje riba e plannan ku tin. Riba e asuntu ei, anto den ya pa mesora mi bo bai landa mañan Danki Melissa, danki. Minister? E asuntu di bestuurlijke boete manera nan ta yam'é ora ei, ta den nos landsverordening inspectie, anto si mi tin kombersashon ku inspektor pa nos wak ku nos por implementá e tipo di boetnan ei. Anto keda bo kas, bo ni nada ta bai landa pa bo bin splika mi despues ku bo ta riba kaya ta landa bo tin landa òf kana bo tin kana. Un hende den un outo keda bo kas, bai hasi e kos ku bo tin ku hasi dirigí. Pasobra kòrda bon, e medidanan aki no ta straf, no ta pa hasi hende fofelu, un ta nada otro ku pa Kuida salú di un i tur. Nos ke kuida salú di tur hende, anto ta p'esei ta tuma e medidanan aki. Dus kada ken, mi ta hasi un apelashon un biaha mas, keda bo kas, hasi e kos ku bo tin ku hasi, dirigí. Bo por bai supermerkado, botika, hiba kuminda pa bo mama, pero dirigí. No bai keiru, krea kos, dirigí, keda bo kas. Ke men e punto mayó ta Keda bo kas. Tur e otro kosnan, laga nos bisa, ta eksepshon pa bo por hasi e kosnan normal ku e bida mester. Por ehemplo, bo mester kome, dus bo por bai supermarket bin bèk. Pa e último dos preguntanan, mi ta pasa palabra pa Darwin Borschot. Bon tardi, bon nochi. Mi ta hasiendo pregunta di pueblo, tin un poko app ta drentando. Hendenan ku tin ku traha trafiká na bus, kon esaki ta bai si Prome Minister a introdusí toke de keda kompleto? Mi tin hefenan di trabou tambe ta puntrando manera un courierbedrijfnan den Kòrsou kon nan ta hasi pa delivery eseinan ku nan tin ku hasi òf nò, hefenan ta warda Minpres duna un punto di bista pa nan por aktivá. Den e próksimo dianan lo nos bai duna mas detaye, kuminsando awenochi mes, pa lokual ta transporte públiko. Mi ta kere e liña ta asina aki. Keda bo kas, number un. Si bo sali, ta sea bo tin un diligensia. esensial pa bai hasi, bo tin bai dòkter, bo tin bai botika, bo tin bai supermerkado, etcetera, òf bo tin trabou esensial ta hasi. Por ehèmpel. Dus eseinan p'esei transporte públiko ta sigui. E liña di pensamentu ta ku pa bo hasi uso di transporte públiko ta pasobra bo ta bai na e supermerkado òf e tienda mas serka di bo kas, bini bèk, òf bo tin trabounan esensial ta hasi den nos komunidat, esakinan ta spesifiká, eseinan esnan ku nan no tin nan propio vehíkulo, nan ta usa transporte públiko i einan kaba tin reglanan di social distancing nan in place. Lokual ta delivery mi tin ku bisa esei ta algu ku nos ta bezig ta wak, e liña di òf e punto di salida ta delivery di kosnan esensial, nos tin wak kon esei ta sigui. Pero e bida normal awoki a para. Ke men di nos tambe, mi tambe ta gosta di sierto delivery, di sierto delikatesanan kulinario pa yega mi kas, esei no por mas. Ke men si mi tin ku sobrebibí ku mi pan ku keshi, Pan ku keshi lo e mester ta pa dos siman. Atrobe, manera mi kolega Suzy a bisa, no ta bai pa straf hende. No ta pa bai hasi algu kontra e pueblo, pero netamente pa protehá e pueblo kontra e vírus. Esei ta e meta di esaki i p'esei nos a pone tambe pa dos siman pa nos por evaluá atrobe kon ta sigui. Mi ta mira ku Minister di Hustisia Quincy Girigorie tambe ke bisa algun kos over di e materia aki. Minister, por fabor. Sí, por último, promé ku nos sera, na promé lugá mi ke gradisí hendenan ku ta preokupá pa mi i Minister Camilla Römer. Hopi hende app mi bisa mi ku mi ta pará ménos ku dos meter leu fo'i dje. Ma konta e distansia ta ongeveer un punto sinku meter, pero e ta imposibel, e ta realmente imposibel pa mi hala mas leu. Sí. Mi ke apliká, mi ke splika lo siguiente sí, dos punto pa miembronan di prensa i korantnan. Ta hopi importante p'e dianan aki, korant normal sa wòrdu bende riba kaya na sierto puntonan. Esei lógikamente no ta posibel, pero tin posibilidat i i e punto ta pa e shete lokalidatnan ku ta abrí manera supermerkado, tokonan, etsetera, na e lokalidatnan ei por bende korant. Pues ta importante pa korant wòrdu bendé ora hende sa área hasi kompra, hasi aktividatnan nesesario, nan por kumpra korant na e puntonan ku ta habrí aki. Un kos mas ku mi kier aksentuá pa e parti di kontròl, mi tambe ta risibiendo, dus mi ta komprendé hopi pregunta di hende riba kon esaki ta posibel pa hende no mal us'é. Wak, nos a splika ku ta bai hisa gradualmente e control riba caya. Mi ta hopi consciente cu tin lugarnan, appnan cu mi ricibi, cu mi tin cu regla con pa mi trahadornan traha for di cas. Si mi por core bay mañan, dus ke manera un abogado cu e dossier bay cas bek, ta tene cuenta cu e realidad. No lubida si cu ta un calamidad tin, anto un calamidad ta lo echt echt urgentisimo bo por permiti. Con ta haci e control? Un hende ta bisa mi, sí, pero un hende por bisa mi ta bai mi wela, etcetera, etcetera. Cuerpo policial lo bai traha cu boet. Y tin un zitting, tin un un hende lo bai aparece dilanti corte, hende cu ricibi boet cada dos siman. Si bo no ta di acuerdo cu bo boet, so ta asina cu cuerpo policial logico lo duna oportunidad, pero si ripara cu tin mal uso di dje, bo ta ricibi bo boet. Anto e ora ta na abo pa bai prueba dilanti di corte cu e boet a wordo duna pa un motibu no válido. Pues cuerpo policial ta bai maneha, ta bai duna boet y esaki tin cu sosode pa hendenan no mal usa e situacion. Si e polis tin cu ripara cu di tres bia riba e di, bo bisa seca bo wela bo ta bai, bo ta bai cuidele, e ta duna bo un boet. Anto e ora ta na abo pa dilanti corte bai prueba cu e boet ei no ta un boet cu ta aplicabel na abo. Esaki pa splika simplemente kon kuerpo polisial por manehá i kontrolá tòg riba kaya. Danki, danki minister. Mi tin tòg e último, último, último pregunta. Darwin, si? Korekto. Mi ta hañando diferente stichtingnan ku ta kuida hóben. Nan ta puntra, mi muchanan sa bai kas wikènt òf un be pa luna serka nan voogdnan. Si hendenan ei por bai kas, tin transporte tambe di hendenan ku ta wak e muchanan ku ta transportá bai bin. Ki peliger esei por trese kuné? Ki desishon ta bay tuma pa ku e hóbennan aki? Na ken bo ta dirigí e pregunta ei? Na Sí, tur minister lo por kontestá. Minister. Mi ke ripití, kuido esensial ta wòrdu permití. Mi sa ku vários stichting si a limitá bishita na kas den e periodo aki. E kuminsá limit'é kaba. Anto e ta na e stichting ku ta organisá esaki. Lógikamente den kuadro di protekshon dje mucha, laga e mucha bai kas regularmente por eksponé mucha na peliger. P'esei mi sa ku JIC a wanta bishita, por ehèmpel, na kas. E punto di salida aki por wòrdu organisá dor di vários stichting mesun kos. Sinembargo, kuido esensial. ta wòrdu permití. Kaminda tin ku move riba kaya buska mucha, trahadónan ku tin ku move bai riba kaya, esei ta wòrdu permití. Último kos ku mi ke probechá bisa tambe, m'a duna informashon riba e email adrès di info at calamidad punt cw, m'a risibí reakshon ku e email adrès ei no ta funshoná. Mi ke klarifiká ku no ta asina ku e no ta funshoná. Loke a sosodé ta ku tur e sientos di hendenan ku ta traha a kuminsá manda email pareu, anto el a jam e e email adrès ei un tem un ratu. Mi ke splika ku hendenan ku ta traha na organisashonnan vital, manera na gobièrnu, hendenan ku ta para riba e lista spesifiká kaba, no bai manda mail na info@calamidad.cw puntra si bo tin ku bai traha. Laga esaki pa hendenan ku no ta notá riba e lista ku a wòrdu spliká awor ei, laga ta nan pa hasi info@calamidad.cw. E organisashonnan vital a wòrdu identifiká kaba dor di e organisashon di Kalamidat i lo tuma kontakto ku nan durante e dianan aki pa regla identifikashon pa hendenan ku mester move riba kaya. Esei ta nifiká ku tur polis no tin nodi bai manda mail, tur hende na SDKK no tin nodi bai manda mail, tur hende den kuido no tin nodi bai manda mail, pasobra esei ta sosodiendo, el a pone ku e email a jam un ratu. Pues nos ta trahando pa oumentá su kapasidat den e dianan aki pa asina e hendenan ku realmente mester tin duda nan por hasi uso dje email adrès aki i puntra informashon. Danki minister. Di e forma ki nos ta yega eigenlijk. Mi kier a subraya e pida di kuido si, Si, pasobra señora. ta un kos ku tur e dianan mi ta trese dilanti, Bethesda, Habai, tur ta kuido esensial. Ke men un lugá ku ta kuida mucha ta kuido esensial, pero ta kuido esensial tambe si abo ta kuida bo mama ku no ta biba na bo kas, Tambe ta kuido esensial. Ke men keda kuida bo mama normal, anto poko poko nos ta bai hasi e prosesonan burokratico. Pero pa awor gewoon si polis para awor ta spliké tende mi ta bayendo mi mama aki, mi ta kuida mi mama etc. Nos ta tene kuenta kuné. Dus tur hende ku ta traha na CMC, ku ta traha na dòkternan di kas, spesialistanan, Bethesda, Habai, Tur ta kuido esensial. Tur loke ku tin djaber ku kuida hende ta kuido esensial. Botika ta kuido esensial. Lo tin botika na warda normal, pero nos ta pidi bo pa bai solamente pa urgensia. Ke men dor di usa nos kabes, nos ta yuda nos mes kuida nos mes. Danki. Mi ke duna tòg último palabra na kada un di e ministernan promé ku nos klausurá ku ku promé minister. Na mi weta, señor Quincy Gregorio ke bisa e último palabra? Señora Camila Römer? No, ami ta esei so ta keda mi apelashon pa nos tur yuda kuida otro. Ke men keda bo kas. E oportunidatnan pa bo sali ta just pa bo hasi e kosnan nesesario manera bai kumpra kos, bo mester atendé un kos na banko, Mester bai kumpra un remedi. Dòkter, kòrda yama dòkter promé dòkternan a regla e asuntu ku bo por bèl sin ku bo karchi ta kaba. Ke men bèl e dòkter promé, tur ta traha normal pero bèl nan promé, konsultá. Ke men esei ta mi apelashon pa nos huntu kuida otro. Laga nos kuida Kòrsou. Danki. Danki minister. Sí, danki señor Figueroa. Ami na final mi kier a dis dirigí un latu na e sector hotelero. So no obstante cu tin algun hotel cu ta cera, pero tin algun hotel cu ainda tin algun turistanan aki na Kòrsou cu ta haciendo pregunta ki ta pasa cu e empleadonan cu ta traha shift den e hotelnan aki. Mi ke por fabor pa nan ta esunnan cu tin cu haci uso di e info at calamidad cw manda nomber di e personanan aki anto claro Hasi purba di puta mas menos hende posibel riba e lista ei pa nos logra e meta di tin menos hende ta trafiká riba nos kayanan. Al final mi kier hasi un petishon un bia mas na tur esunnan ku ta bai frekuentá supermerkado, tokonan, minimarketnan, por fabor tene bosan na regla. Si nan no ta tene nan mes na regla, Please avisa nos pasobra e kos aki nos ta hasiele pa bosnan, pa salud di Kòrsou en general. I na tur e supermerkado e mini marketnan e parti hopi importante ku mi ke enfatisa riba dje ku nos a pidi pa nan por hasi algu kuné ta por fabor si por duna un espasio kaminda e hendenan di mayor edat 65 plusernan no mester warda hopi den largu den e liñanan, duna nan e voorrang i tambe personanan desabilitá i asina nos por fasilitá e fluho sigur pa e grupo aki spesial den nos komunidat. Úniko kos, ban keda kas i nos ta hasiel pa nos, pa Kòrsou. i pa nos futuro generashon. Masha danki. Danki Minister McWilliam. Minpres. Sí, djis un informashon chikitu, un informashon ku a wòrdu pidi awor ei tambe i nos tambe ta risibí esakinan over di funeraria. Sí, esaki ta inkluí riba e bo bisa lista di servisionan esensial, esei ta sigui normal. Ke men di pa duna e trankilidat ei tambe, mi kier a deseá boso, pueblo di Kòrsou, un felis anochi, un bon siman. Nos sa ku nos ta drentando e di tres siman aki ku algun medida ku lo impaktá nos bida, pero e ta netamente pa nos protehá nos bida, kuida nos bida pa nos tin un mihó bida mañan. Mi sa ku nos ta un pueblo fuerte, mi sa ku nos ta un pueblo resistente, nos a yegi pasa den diferente tempu difísil, esaki ta un mas i nos lo ta mas mihó i mas fuerte i esaki. Pero awor aki e regla di keda bo kas, Of manera mi a skucha awor ei, ban keda kas, ban kumpli ku esaki. Masha masha danki. Danki Premier Rhuggenaath. I di e forma ki nos yega na final di nos rueda di prensa extraordinario pa awe tardi. Mi kier a informa boso tur ku e number di 93 binti desde mañan lo kuminsa opera for di ocho or di meinta te sinku or dje tardi. Esaki lo ta available durante di weekend tambe. Pues si bo tin problema pa manda un mensahe di teksto skibí, por fabor hasi esaki dor di yama e number 93 binti i nan lo sòrg di pone bo den e direkshon korekto. Tambe bo ta haña informashon pa via di www.gobierno.cw i tambe bo por sigui nos via di nos página di Facebook ku ta Gobierno Gobierno di Kòrsou i tambe nos plataforma di WhatsApp ku ta 5640440. Mi ke desea boso kada un bon anochi i un bon siman tambe. Te mañan Dios ke i merdia.